36. Yep. Masyũki ma wiki ũsano nĩ very simple. Ũla ũtũle tũmũtethie mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ asya, we nĩ mũnou. Nĩ kĩndũ kĩtawa mũtwaano. Andũ nĩmanoi. Na syana, ona ndiĩ natũlike katika hii story deep sana. Yeah. Kĩĩ nĩkyo ngwenda suo tu kuma kũla kwĩ andũ maitũ. To discuss. Ta bado. Nikasio. Nũndũ mambo kwa ground ni tofauti. Nikasio kwa mũndũ. Elezea. Ũũ nĩ jamaa. Yes. Meona syana nesa. Yes. Mekalaa o nesa. Kĩla kĩndũ kyonthe kĩvo. Yeah. Lakini kũlya Masi, is it normal? Ũvike vandũ wĩw'e wanoa nĩ kwĩkala na family yaku. Is it normal? Ti kwĩkala na family. Kũtwaana, kwĩkala kĩveti. Kana kwĩkala aumia family vo. Umia syana. Yes. Mũkamba isi ati, nzuu yĩ mawa nĩ mũgongo wayo. Ĩĩ. Kũu mũnaumia syana. Ĩĩ. Kũlya kana ve mũki, ũla nĩwe kĩveti. Nĩ possible. Ehe. Ũkanow'a. Ũkaboeka, ũkatikwa. Yaani ũkĩsindĩa nĩ mũtwaano nĩ watw'ĩka nĩ ta kĩtindo. Yaani ũkenda kĩveti kĩla kyaku sana wakyendete, ai ndũkwenda ũkyona. Mbona wewe? Konitinĩte vo. Umegonga sifo. So, mũthikĩĩsye yu twenda kwamya kĩndũ kĩ. Yes. Tũmũkũlye inyuĩ mũtwĩthukĩĩsye. We suo ũkewa. Vaa vengania, na kĩla kĩngĩ kyaku kĩkiwa vaa, ũkewa kwa kĩla ũkwenda kũendeea nakyo. Na nenda Nĩ mĩana ata ũtonya kwosa kĩu yu wĩkalaa nakyo, ũkasonga nakyo? Ona nĩ wakũlya the opposite. Na nenda tumalinile. Kĩla mũndũ ethe e open. Yes. Tufungue roho. Tusiogopane. Kwĩta kufungua roho. Tufungue roho. Tũvingue ngoo na tũikakengane. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩ, yes, nĩkũlya very simple question. Ehe. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. We nĩwĩw'aa ata weanĩsye mũtwaano? Kana nĩwĩw'aa kana Kana wĩw'aa ũkĩenjoy. Kana nĩwĩw'aa ũyĩenjoy. Yes. Eka twambĩe na Sano, pupa simba. Ninyie nĩkwenda kwĩthwa mwiso. Ninyie kwenda Mũtũthikĩĩsye. Ũmũthĩ kakali. Mwana Sano tũvingũe kana tũvinge. Sano ngũtavye. Kwĩkala nyũmba na kũĩ vinya. I mean, kũĩ laisi. Kũĩ laisi, yes. Na nĩ ndiamanya nĩ kyaũ Sano. Look at Ndiamanya. Masi, Sano nĩwĩsĩ ve ĩvinda mwanena mpaka simũ ĩkakana mwaki. Ayi, mwapi na mwanena kuma saa 2 mpaka saa 6 sya ũtukũ. Mũndũ akesa kwosewa akakoma nowe. Ĩvinda la kwaĩ, ĩvinda ĩsu nĩlikanaa kwaĩ tũtarifu, kama ketawa nga kyaũ tarifu. We nĩwe we, watulikane ta, we ndũlilikana we. Tarifu ici etawa na syesye ici atete wethĩa. Taifa Tariff. Ai, we mweta, we, we. Okay, yo, isu we tia subscribe, wakatha nĩ mana, mana mwene na mana, mana. Ũkesa kwĩthĩa, ũkatiwa wĩna na wĩ weka, we akomie. Ĩ, akomie, kana simũ ĩkathela mwaki. Ĩ, ĩndĩ mũthenya wa ũmũnthĩ, sentence no iyo. Atwĩa kyaũ. Ona kosene, ona koile. Kana SMS. Kana ka SMS. Kwa makue. By the way, kama ngũtavye. Ehe. Yu ĩvindanĩ, na nĩngwenda tũfungue roho. Tũikakengane by the way. Na underline kufungua roho. Tũvingũane ingo. Na nyinyi wa mũthya kũkũlya. Ndikakũlye oyu. Nĩngazunge ũnĩ. Yona ndiyo azuo. Kakwĩ serious. Kakwĩ serious, kanye ngazunge ũnĩ sana. Lakini tũvingũane ingo. Yes. Wondaza wĩsũngĩa wa mũthya. Tendo manana mũtwĩthukĩĩsye na no twandĩke message kwĩsĩla kwa, I mean, yeah. FB. Yes. Na kĩla kĩngĩ nĩ ati, ehe, na ũtũtavye wĩna miaka yĩana ata katika mũtwaano. Yes. Very important. Isi ndũkatie. Nũndũ ethĩa wĩna less than five, yeah, hiyo ni usherati na kusumbua. Isi ona ndũkatũkũnĩe ndũkatũkũnĩe simũ nũndũ ũsu nĩ mũvayo kana ĩtawa, nĩ mũvayo ũkũsumbua. Lakini kama wĩna 10, kwambatie tu, tafadhali. Akina Titus, kwa tũkũnĩe simũ. Mũtũtavye kana. Na ketwa kana no mũkũboeka. Alafu, ndũkatavye syĩtwa yaku yonthe. Ĩĩ, ethĩa no ona ti lazima mawete, by the way. Ti lazima mawete. Ona ũkenda kwĩnenethya ũndũ ũngĩ, please, ĩnenethye. Ĩnenethye. For the sake of your family. And your marriage. No, nĩkwenda kuimagine waĩtye wanoie. No wĩtha nake ethukĩĩsye online ya Mombasa. Yes. Na ethukĩĩsya watsũtsĩ we huyo. Nĩ wa mũzee. Nĩ my wife kana nĩ mũtumĩa. Yes. Sana ndũ imano. For the sake of your marriage. Sana ndũ vikana mũndũ aikoma straight kĩtandani. Hanoie. Na ũkethĩwa nĩ mũndenani ũyũ tũtavye, na kethĩwa mũyũ ndenani ũtũtavye. Current situation kwa kuwele. On the ground. Tofauti. Sana pe andũ mokĩla, makũlasya kũkachende. Mũndũ okĩla athambe, athi. Ona wathi mũno. Na akasyoka makomie. Anathi mũno. Ve mũndũ visi nĩkũlya nĩsyoketwe ĩla nyũmba. Ngai wa ati. Which is very true and applicable. It's normal to some extent. Mũndũ ũkũlya atĩ, nĩsyo Sana ngũkũlya kwalile kwĩtha na contract isu nĩ kĩta ũndũ. Asũngũ, ĩĩ, asũngũ mavikaa, ĩĩ, makew'a naĩ, tũsya. Ala, kana tũikala tũkwananga mĩtwaano. But nĩ sina ũseo nũndũ wĩthĩa andũ mesũvĩana. Nũndũ we, lakini kĩtha ili na we kua naĩ, yaku ndĩkaniniwe mwenzako. Ĩĩ. Ite sana nĩ zuitha ũndũ sorry ni we. Yakwa nĩ renewable. Nĩ renewable. Nĩ renewable. Yeah. Yeah, but na nĩkyo kĩtumi tũkasya atĩ, wenda kũweta ĩsyĩtwa yaku no sawa. If your marriage is safe. Wenda ũvithania, fine. Sawa. So 0703 663 183. Kana 0751 992 994. Kana matters kiti, ala ũũtenania mo. Asya ve maukwasya. Nĩenda kũkavaa Ilovi. Ilovi tindaa wĩ mjanja. Na ti lazima ũkethwa wĩ mjanja nũndũ wa itindo. Ĩĩ. Tindaa wĩ mjanja ona ndembeanĩo syaku. Ĩĩ. No nĩenda kũtavya kĩndũ kĩmwe, mũndũ ũla wĩthukĩĩsye. Yep. Nĩenda ũrevisit syĩndũ ii. Ani wata ũlikanĩsya. Nĩenda ũrevisit syĩndũ ii. Ketha wĩ Ilovi. Na ndwaatewa simũ fake. Ndwaĩsovika kana? Ndwaĩsovika Ilovi. Kĩla kĩngĩ, kethĩwa wĩ Ilovi, na ndwaũyĩwa kĩeteme, na andũ makũsyaisye, na wamina kũya ũyĩw'a, "Aya, kwani umeibiwa?" Etha ndwakũlw'a kũlw'a yu, ndwaĩsovika. Kwani imeenda? Kwani imeenda? Ti sawa? Ĩĩ. Na kethĩwa nĩwavikie Ilovi, na ndwaĩsovoyĩwa, na ũyĩthĩa mbesa syaku siendie mysteriously. Revisit. Ndwaĩsovoyĩwa Ilovi. Bado hujafika. Bado hujafika. Isu nĩ kũtwĩa yu, ala tũtavikwa nĩ maũndũ asu twĩkala tũkyene kana no tũkwesa ũthokw'a? No mũkathokw'a. Lakini ĩla wĩ Ilovi. Ĩĩ, na bado no tũlaa namba ya simu ĩla ũng'eetwe. Ĩĩ. Wachana nayo. Ta stano. Nũkĩte vau. Ĩĩ. Na kĩla wĩ Ilovi na kwĩ demonstration, ndwaĩkĩwa tear gas fake. Ndwaĩsovika Ilovi. Asu na inyuĩ yani. Yeah. Ĩna nyie yani vala si inatoa. Ai, koko vengeze. Mbona ni isu, ni isu. Ndiathie ĩvinda ĩngĩ. No, wakũlya over. Wĩna mũyo excess, by the way. Kana nina date mieki mieki. Oneka date. Wanga kana kimango. Ĩthĩa vala umie kwakya. Maũndũ me ĩ sawa sawa. Yani maũndũ no atatũ. Yeah. Either wendete vandũ wĩmwĩte syĩndũ nzeo mũno. Yes. Kana kwakya nũsovaniw'e nesa, labda wakomanĩa na mũndũ, yes, akwĩka nesa. Yes. Kana nĩwĩviwe. Which is which, by the way? Refer to number one. I refer to number one. Yes. Hiyo tu. Ũmwe vawonete vandũ vaseo. Yes. Andũ nĩkũsĩ nonekana ũtwĩ naku. Ndikwenda company. Ndibehave ta ndia. Of course, nona mood ya mbio senzia. No, nĩ ũndũ behavior. Yeah, nona mood ya mbio senzia, no, nĩ excuse. Behavior at least. Yeah, no, nĩ excuse. Of course, tũsimũ tũpuzi. Tũpuzi angathi. Ũkathi ĩmwe, na ũnosi nĩ wathi, no iso nĩ chat. Good night. So, Kĩthungo easya nĩwakũlile itindo. Yeah. Na easya tũsisye anyanya ala tũtindaa namo.